Almeida, mi ta un invitado aki na International Society of Barristers, cu ta teniendo un reunion anual aki na Aruba. Ta trata di personanan cu ta traha den area legal di diferente pais, cu nan tin hende di Merca, tin hende di Merca te na New Zealand, cu a bin pa celebra 60 aña di nan asociacion, full siman aki na Aruba pa diferente reunion. Den e cuadro aki, nan a pidi mi pa mi duna un discurso, opening, keynote opening speech. Y nan a papia mas di Aruba, con turismo ta importante pa nos. Con nos kier transiciona na Aruba Promise, na un sistema di turismo mas sostenibel, caminda cu nos kier turistanan cu yuda nos mantene nos cultura, mantene nos medio ambiente, pero tambe m'a papia di ley, di sistema legal di Aruba, con stabil esaki ta y cuanto garantia e ta duna y provee, mirando cu nos ta parti di Reino y cu nos ta duna ofrece oportunidad pa inversion enormemente grandi y importante y cu nos representantenan di inversionistanan grandi, ta spera cu nan por hiba e mensahe tambe. Durante e discurso di mas di mey ora, mi a elabora diferente aspecto cu nan tin interes di dje, tambe a bin preguntanan y nan a keda hopi, hopi agradecido cu e informacion cu nan a haya. Y cu esaki, nos a trece Aruba na un nivel mas halto y pa mi naturalmente ta un honor di por a representa Aruba na e ocasion aki.